Корреспонденттӕ ӕмӕ операторты куысты сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонын. Скъола «Эрасик» ахуырдзаутӕн сарӕзтой воркшоп «Молодые медиалидеры России», зӕгъгӕ. Проекты фӕлгӕты сын сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кодтой Уӕрӕсейы раззагдӕр специалисттӕ. Кадры куыд кусын хъӕуы, сфӕлдыстадон авналӕнтӕ ӕмӕ телеуынынады журналистикӕ. Ахуырты архайджытӕ телеуынынадимӕ баст фарстатӕн дӕр дзуӕппытӕ райстой. Дарддӕр ныхасӕй хъуыддагмӕ рахызтысты, цӕуыл сахуыр сты, уый дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты равдыстой. Бакуыстой рӕдыдтытыл. Ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ерыс «Медиаточка 2022-йы уӕлахиздзаутӕн воркшоптӕ аразынц ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Ацыдыстӕм хохмӕ. Чидӕр кодта исгӕ, чидӕр фыста текстытӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ дзырдтам камерӕмӕ. Ӕмӕ уый уыдзӕнис нӕ иумӕйаг куыст. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ иумӕ равдисдзыстӕм ӕмӕ та уым дӕр нӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ нӕ пълӕнтты дарддӕр дзурдзыстӕм. Ацы мадзалмӕ мӕ гӕсгӕ у тынг ахсджиаг, уый тыххӕй мӕхицӕн дзы райстон цыдӕр вазыгджын ӕмӕ цыдӕр хъӕуы кӕнын, цыдӕр нӕ хъӕуы. Ӕмӕ уый дарддӕр мӕ куысты рабӕрӕг уыдзӕнис, ме мӕ куыстимӕ бӕтдзынӕн.